Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA masat 2 dap ba, masat 14 dap dung ginra Hukawng ginwang, Nawng Myi mare makau dingsa kaw October 8 ya jahpawt daw, hkying 7 minit 15 aten daram hta, dai ginra maren shamu shamawt hkawm ai Myen hpyen gumshem hpung ni hpe, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA ni hkap shingla gasat ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap ni hpyen bai shamu shamawt wa ai majaw, hkying 10 minit 15 aten daram hta, Daw Lawng Kawng kaw kalang, shani ka-ang hkying 12 minit 10 aten daram hta, dai hpyen hpung ni hpe sha, Anpang mare hte Darung Lapran Tet U Kamani lam mazup kaw num daw kalang bai, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai lam na chye lu ai. Dai hpang Myen hpyen gumshem dap maga na gaw lam ding yang, laknak kaji kaba ni hkrup mara gap shadam nna yu wa ai majaw, Anpang mare masha ni hkrit tsang nna hprawng yen ra mat ai lam na chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem hpung ni gaw hkying 8 minit 10 aten daram hta, Nawng Myi mare lawk masum na Salang Zinghtung gam yu a kasha, Shadang Zinghtung Nawng Lat asak 14 ning hpe rim woi mat ai lam na chye lu ai. Shadang Zinghtung Nawng Lat gaw dumsu shat dan sa ai kaw rim woi mat hkrum ai re, shi hpe rim woi mat ai hte kanu kawa ni, seng ang ai mare up hkang salang ni hkan ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap ni n dat ya shi ai rai nna, asak n hpring ai ma hpe mara kata rim woi mat ai majaw, kanu kawa makyin jinghku ni myit ru myit tsang nga ma ai re lam na chye lu ai. Lanai li du lam mayan hta Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt ai lam, mare kata sanat laknak kaji kaba gap bang ai lam, mung shawa ni hpe n sen n hten rim woi mat ai lam ni galaw nga ai majaw, ginra masha ni gaw hkrit tsang maja lasha nga nga ai lam na chye lu ai.